Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Vandredi le 19 Me. Nou konmans avek bann gran tit. I annan Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon Sesel, Me De Silva, ki nouvo Chairman Lasosyasyon bann Lazans Anti-Koripsyon Commonwealth Lafrik. I dir ki enn son priyorite se pour rekrit plis anketer e donn plis formasyon bann travayer komisyon. In annan en amelyorasyon dan fason ki Sesel pe enplimant bann diferan rezolisyon Komisyon Ton Losean Endyen, dapre dernyen evalyasyon IOTC. Sa sis sispe, enkli detrwa zofisye militer ki ti paret devan lakour mazistra yer, in rimann pour ankor 14 zour apre ki zot in repas ankour bomaten. Touzour dan nouvel, apartir sa Lendi ki vini, dimoun ki annan later dan Nordwes Praslin pou kapab vin anrezistre zot later avek Biro Proze Lanrezistreman Later. Departman Lanplwa in organiz en lafwar lanplwa pour sansibiliz piblik lo bann loportinite lanplwa ki annan dan pei. Nou al lo bann detay aprezan. En evalyasyon ki Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, in fer, i montre ki in annan en amelyorasyon dan fason ki Sesel pe enplimant diferan rezolisyon IOTC. Sa bann diferan rezolisyon IOTC i tous bann size ki relye avek lapes ton dan Losean Endyen e fason ki stok ton pe ganny zere. Rezilta sa evalyasyon ti ganny diskite pandan 27 sesyon Komisyon Ton Losean Endyen ki ti fer Moris semenn pase. Se Sekreter Prensipal pour Lapes, Roy Clarisse, ki ti diriz delegasyon Sesel kot 27yenm sesyon Komisyon Ton Losean Endyen, IOTC, ki ti fer Moris depi le 8 ziska le 12 sa mwan. Sa miting i fer enn fwa par an e i en loportinite pour bann manm IOTC revwar progranm travay sa lorganizasyon e diskit mezir ki devret ganny pran pour pli byen zer lapes ton dan Losean Endyen. E en evalyasyon ki IOTC in fer lo mannyer pei ki dan sa lorganizasyon pe enplimant diferan rezolisyon, setadir desizyon ki sa lorganizasyon in pran lo diferan size, i montre ki lo kote Sesel in annan progre. I annan en komite ki evalye ki mannyer bann pei i onor bann obligasyon ki zot annan avek komisyon. E dan sa rapor pour sa lannen, Sesel in score en poursantaz 86%, konpare avek 80% lannen pase. E sa i demontre en gran achievement lo kote Sesel pour kapab fer sir ki nou onor nou bann obligasyon, nou bann komitman ki nou annan anver sa komisyon pour fer sir ki lapes ton i reste soutenab. E letan nou pran an kont average compliance dan IOTC pour sa dernyen lannen an revi, ki 65%, i montre pour dir Sesel in fer en gran zefor. In annan lezot size ki'n osi monte pandan sa rankont. En rikord 18 rezolisyon ti'n ganny table, me zis nef ki'n ganny adopte, e parmi sa nef ti annan en rezolisyon ki Sesel ti'n prezante. Bann rezolisyon ki'n ganny adopte ki konsern tropical tuna, i annan enn ki ti ganny table par Zapon, e sa ti pe demande ki bann pei i redwir par 15% kantite big eye tuna ki'n ganny lapes, vi ki komite syantifik dan son dernyen stock assessment ki'n fer, in deklar big eye tuna osi tou konman en lespes ki i pe ganny overfish. So, rezolisyon ti pe demande ki sa limit ki big eye tuna i ganny lapes, i pa desot 80,567 tonn. E tou bann pei in demande pour fer serten sakrifis a serten nivo. E pli gro rediksyon in ganny fer par Linyon Eropeen, ki enn bann major pei ki atrap big eye tuna, zot pe redwir par 18.7%, e nou Sesel nou pe redwir par 12.7%. Osi, ti annan en rezolisyon ki ti ganny table par Moris pour etabli en fermtir en mwan lo tou lapes ton tropikal, savedir lapes yellowfin, big eye avek tuna. E ti pe demande ki tou pei i, pandan en mwan, zot aret lapes zot whole fleet, eksepte bann lapes artizanal. Me par kont, sa i en rezolisyon ki bann pei pa'n kapab tonm dakor lo la pour agree. So, in ganny adopte konman en mezir volonter, kot bann pei kapab swazir si zot kapab fer li en mwan dan lannen pour pour zot, zis 2024 selman, pour zot kapab aret lapes. E si zot osi kapab fer konman en zes volonter pour redwir zot limit ki zot in gannyen pour yellowfin avek big eye osi tou, pour fer sir ki sa stok i reste soutenab. Lot rezolisyon ki'n ganny adopte, i enn ki Sesel ti'n anmennen pour demann komite IOTC pour kree en group travay lo sosyo-ekonomik. Annefe, sa i pa en nouvo demann. I en travay ki nou ti'n konmanse avek Komisyon Ton Losean Endyen depi 2017. Nou ti anmenn en rezolisyon pour ki i annan en letid ki ganny fer lo nesesite sa. E ti annan en letid ki ti ganny fer an 2017, ti ganny prezante avek Komisyon Ton Losean Endyen an 2018. E la nou'n anmenn sa working party e Komisyon in agree. E sa working party i annan son eleman vreman enportan. En tel group travay pour anmas lenformasyon komite ekonomik pour nou kapab fer sir ki letan rezolisyon i ganny pran, laspe sosyal avek ekonomik en pei ki mannyer i ganny afekte osi tou, i ganny met an konsiderasyon. Sa de lezot rezolisyon ki Sesel ti prezante pandan sa enn rankont IOTC pou ganny diskite pli tar pandan bann lezot rankont IOTC. Etidyan sorti dan tou lekol atraver Sesel in zwenn pour aprann plis lo tou travay ki asosye avek lapes e karyer ki zot kapab pran dan sekter lapes. Se SFA, an kolaborasyon avek Minister Lapes e Lekonomi Ble, ki'n organiz en konferans pour bann zenn. Sa aktivite i enn parmi lezot ki zot ti'n organize pour komemor Lazournen Ton ki ti le 2 Me. Sa konferans ti fer kot restoran at Sea Palms, Perseverance. Plizyer spesyalis ki travay dan sekter lapes ti partaz lenformasyon lo zot travay e ki kalifikasyon zot ti bezwen pour konmans fer sa metye. Annie Vidot, en syantis kot SFA, ti ankouraz bann etidyan e ti donn zot en sans pour get bann spesimen ton dan en mikroskop pour ganny en konpran ki kalite travay i fer. Bann etidyan ti osi aprann en pe lo ki mannyer statistik i ganny anmase, polisi ki i annan pour asire ki stok pwason i reste soutenab, e travay ki SFA i fer avek Fisheries Transparency Initiative pour annan latransparans dan sekter, parmi lezot. Sa aktivite ti fer pour ankouraz bann zenn pour pran en metye dan lendistri lapes. I annan en kantite keksoz ki ganny enkli dan sa lendistri e en kantite louvraz ki ganny fer by bann diferan dimoun kot minister avek kot Lotorite Lapes. E nou, nou anvi ki bann zenn i ganny en pe plis konpran kwa ki arive, ki bann diferan dimoun i fer. Nou menm bann dimoun ki travay dan sa bann domenn, bann syantis, bann statistisyen, bann dimoun ki travay dan seksyon enforcement, bann dimoun ki fer sampling lo bato, zot tou zot in vini ozordi pour zot kapab eksplik bann zenn pour dir, be, gete, vwala bann diferan legzanmen ki mon'n fer, par egzanp, bann diferan lekol kot mon'n pase, e sa i parkour ki mon'n fer, ki'n met mwan la ozordi. Dan sa lendistri, resours imen i limite. E alor, nou anvi kree sa loportinite pour bann zenn aprann plis lo bann diferan louvraz ki egziste, bann diferan kalite keksoz ki zot, zot kapab fer, petet zot deza enterese ladan, ki ankouraz zot pour zot zwenn sa lendistri e pour nou kapab annan plis Seselwa pe travay dan sa lendistri, pour nou kapab demen pour dir nou menm ki pe zer sa resours e nou menm ki pe benefisye. Minis pour Lapes e Lekonomi Ble, Jean-François Ferrari, in ankouraz bann etidyan e in dir ki i annan bokou loportinite pour bann etidyan dan sa sekter. Pour nou, i vreman enportan ki nou ankouraz bann zenn pour rantre dan sa lendistri. Ler zot sorti la ozordi, fodre zot konnen egzakteman tou sa ki pase dan lendistri. Profite ler zot la, demann tou bann kestyon, demann, sey explore bann areas kot zot annan lentere. Si zot annan lentere dan statistik, explore, pe gete ki mannyer i kapab marse. Ki bann posibilite, bann scholarship, akoz nou ganny ofer kantite scholarship nou, konman en minister. Dan sekter lapes, dan sekter lekonomi ble, dan lakwakiltir, nou, kantite. Nou napa ase kandida. Savedir si zot anvi, zot enterese, zot fer byen dan lekol, zot pou ganny en scholarship pour zot al deor, pour zot al aprann en metye. SFA in envit de etidyan sorti dan sak lekol segonder Sesel, an kontan Praslin e La Digue. Ti osi annan etidyan sorti kot Lenstiti Teknolozi e Lakademi Maritim ki ti pe asiste sa rankont. Pour le moman, bann de i pe pas ase oke. And mwan, mon al lekol maritim pour mwan fer bann de lo lanmer, mon pe fer course navigasyon. And mon pe espere ki en zour mon kapab vin en kaptenn, ganny mon kat stripes, maybe. I enteresan ziska la konmela, and mon pe hope by at the end of the day, mon kapab aprann en pe plis. Bann etidyan ti osi ganny sans vwar en ton antye, ki bokou zot in dir ki sa i premye fwa zot vwar en ton fre. Zot in osi aprann plis lo diferan lespes ton e fason lapes. Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon Sesel, May de Silva, i ofisyelman nouvo chairman Lasosyasyon bann Lazans Anti-Koripsyon Commonwealth Lafrik, Madanm Madeleine Nyerere. Madanm de Silva in pran sa responsabilite alafen 13yenm konferans rezyonal e konferans zeneral anyel responsab sa bann lazans anti-koripsyon ki'n fer kot lotel Savoy Beau Vallon sa semenn. Parmi bann benefis ki Sesel e Lazans Anti-Koripsyon Lokal, ACCS, i ekspekte gannyen la ki Sesel i alatet sa lorganizasyon, se plis formasyon pour bann travayer ACCS e osi rekritman plis anketer. Chairman sortan Lasosyasyon bann Lazans Anti-Koripsyon bann pei Commonwealth Lafrik, Madanm Madeleine Nyerere, letan i ti pe prezant plan stratezik sa lasosyasyon avek Komisyoner Komisyon Anti-Koripsyon Sesel, Madanm May de Silva, konman nouvo chairman sa lasosyasyon. Madanm Nyerere, ki osi Sef Ombudsman dan son pei Rwanda, i dir ki sa lasosyasyon in fer plizyer lakonplisman pandan son manda en an. Among the achievement, there is a training of our members. In total, 260 members benefited from the training on strategic planning, on how to gather evidence, on investigation. We also managed to have a new strategic plan for 5 years, 2023, 2028. Also, it's a strategic, a plan of action on 1 year with some activities that we started during my term as chairman, as a chairperson, especially the developing the website of the association. This is still on, it is still ongoing. The new chairperson will take over this. Pasasyon responsabilite sa lasosyasyon ki konpri 21 pei manm ti fer alafen zot rankont anyel, kot konseye responsab sekter gouvernans ki responsab Lofis Gouvernans ek Lape kot Sekretarya Commonwealth, Dokter Koranteng, ti prezant kominike sa konferans avek bann manm. The communique start with appreciation, thanking the government and the president of Seychelles for taking time to come and open the conference and also delivered the keynote address. Then another part is also thanking the Commonwealth Secretariat and the Anti-Corruption Commission Seychelles for hosting and organizing. Then the next stage is where the commitment is. We call upon the member government to really put in more money to fund the anti-corruption agencies and commissions on the continent. And then the last one is to commitment of the anti-corruption agencies themselves, the commissions and the authorities, to continue to fight corruption, to educate the public, to have good legislation so that corruption can be reduced or controlled in the continent. E nouvo chairman Lasosyasyon bann Lazans Anti-Koripsyon bann pei Commonwealth Lafrik, Madanm De Silva, i dir ki avek ACCS alatet sa lasosyasyon rezyonal, sa pou anmenn plizyer benefis pour lasosyasyon an zeneral e osi pour Sesel. Nou'n realize pour dir nou tou nou annan en kantite keksoz an komen e ki nou pou regard bann progranm ki nou pou kapab fer sa lannen. Nou annan en sant Botswana ki Commonwealth i siporte finansyelman. E mwan konman chair, mon pou regard sa nouvo plan stratezik. Epi nou a devlop en plan pour nou bann travayer. E nou travayer in konmanse en pe training laba, me selman sa lannen nou le focus en pe plis lo krim finansyel, lo financial forensics parey nou dir an Angle. Nou Sesel nou pe benefisye akoz nou en pti lasosyasyon, Nou en pti pei e nou resours i limite, sirtou nou bann resours imen. Nou annan limitasyon avek bann spesyalis. E nou'n vwar pour dir dan sa lasosyasyon, i annan en kantite pei ki annan en kantite eksper. E la, nou annan en komitman avek zot pour zot kapab donn nou sa sipor. E si i atraver secondment, oubyen si zot kapab regarde ki mannyer nou, nou bann staff i kapab ganny en pe mentoring, e nou ava fer en progranm pour zot, e nou a fer en, ki mannyer nou apel sa, en training needs analysis isi Sesel, e ki kantite sipor spesyalize ki nou ava gannyen antre nou, Commonwealth Africa. Se an Me lannen prosenn ki Sesel pou pas responsabilite chairman sa lasosyasyon avek en lot pei. E Lanmerik ti parmi bann pei obzervater ki ti pe asiste sa rankont bann lazans anti-koripsyon Lafrik e ki form par Commonwealth. Sa i swiv sa kolaborasyon ki Lanmerik i annan avek plizyer pei Lafrik pour lit kont koripsyon. Annefe, i annan zofisye FBI ki pe travay avek Komisyon Anti-Koripsyon pour sa ka konsernan sa 50 milyon dolar ki devan Lakour Siprem. The loss to the world economy through corruption is not in the millions, not in the billions, it is in fact in the trillions. And when you think of the ramifications of that, of what could be done with that money in places like Africa that need the money for development, for strengthening democracies, it just shows you the damage that corruption can have, not to mention how it undermines democracies and those countries that are trying to bring themselves forward for the good of their people. We try and partner with those organizations, much like the ACCS, that are taking the lead in doing investigations and combating corruption within their countries. We have, over the past year now, have joined with other countries who are providing help to Commissioner Da Silva's efforts and the ACCS's efforts. For instance, by providing resources, in our case, we've been actually seconding FBI officials to work with Commissioner Da Silva and her people on various aspects of things, and it's a broad range of things that the commissioner is undertaking, but it involves everything from prosecution to evidence collection to investigation, and to general policing and investigative practices where the Seychelles authorities need a little bit of help. And so what we've been able to do with that is not only provide the real-time help for the ongoing investigation itself, but also our FBI officers have been able to do a little bit of a development work with the Seychelles officials that are doing this work to provide lessons learned and confidence building for them so that going forward, they'll be able to do a lot of this themselves. So we've been very pleased. Sa kat zofisye Lafors Aeryen ki ti ganny arete yer an relasyon avek en ka soupsonnen posesyon lavyann tortidmer e osi posesyon 82 tip tortiter, in pas ankour ozordi. Lakour in ordonnen ki zot reste lo rimann pour lofans soupsonnen posesyon lavyann torti, me ki zot pa kapab ganny sarze pour lofans posesyon pti torti. Zofisye militer, pli presizeman, sorti Lafors Aeryen, in pas devan Lakour Siprem ozordi dan en ka posesyon lavyann tortidmer e osi posesyon pti tortidter. Sa i kat zonm, dan ki de i kaptenn, enn segonn lyetnan e enn lens kaporal. Detay sa lofans, se ki avyon Lafors Defans, Dornier, ki sa kat zofisye ti abor, ti ganny entersepte yer, kot apre lafouy, anviron 3.12 kilo lavyann fre, sa ki soupsonnen tortidmer, e osi anviron 35.04 kilo lavyann sale, touzour soupsonnen tortidmer, ti ganny vwar e sezi abor. Deplis, 82 pti tortidter ti osi ganny trouve abor sa avyon. Plizyer lekipman elektronik in alor ganny sezi, enkli lekipman navigasyon ek telefonn sa kat sispe pour ki plis lanket i ganny fer. Dapre afidavi lapolis, plis lanket pou ganny fer lo zil Farquhar, Assomption ek Alphonse, ki posib i annan dimoun ki ti pe al aste sa bann lavyann e pti torti, e ki alor sa kat sispe i merit ganny kite an detansyon lapolis. Avoka Basil Hoareau ki pe reprezant le de premye sispe, in la dir ki napa okenn lofans dan lalwa pour pran pti torti. Ki lalwa i senpleman dir ki defann pran torti. E ki santans ki vin avek posesyon lavyann torti i zis 2 an ouswa en lanmann maksimonm 500 000 roupi, ki fer ki i pa konsidere konman en lofans serye anba lalwa, ki alor son kliyan i merit ganny large lo kosyon. Ki lefe ki medya in prezan ankour, prosekisyon pa kapab servi leskiz ki sa bann sispe pou alert lezot dimoun ki'n kapab enplike. E ki lapolis in dir ki pou fer lanket lo trwa zil elwanye, ki sa trwa sispe ki lo Mahé alor pa kapab enterfer avek sa lanket. Avoka Oliver Chang-Ling ki pe reprezant trwazyenm sispe in plizoumwen adopte menm lapros avek avoka Hoareau. An repons, prosekisyon in dir ki sa ka i serye an rapor avek lefe ki le kat sispe dan sa ka i bann zofisye militer ki sipoze pe protez e defann lalwa. Dan son zizman lo si sa bann sispe pou reste an detansyon lapolis pour ankor 14 zour, Sef Ziz Lakour Siprem Ronnie Govinden ti agree avek avoka Basil Hoareau ki vre ki napa en lofans an sa ki konsern posesyon sa 82 pti torti zean. Me lefe i reste ki defann pran zot. E ki la alor, in fer lord ki sa bann pti torti i bezwen ganny met dan lanmen lakonpannyen IDC, ki zer sa trwa zil kot sa bann pti torti in posibleman sorti, kot zot ava ganny large e retourn dan zot leta natirel. E ki minister responsab pour lanvironnman i osi ganny alerte lo sa mankman dan lalwa ki ava kapab fer lamannman neseser. An sa ki konsern sa 38.18 kilo lavyann soupsonnen torti, fre e sale ansanm, sa anba lalwa i annan son lofans atase avek. E set fwa si, Sef Ziz Govinden in agree avek avoka prosekisyon Gilbert Less ki serye baze lo lefe ki sa kat sispe i bann zofisye militer parmi bann o plase. E ki lefe ki zot in servi en transpor militer, en avyon Lafors Defans pour komet sa lofans. Ki sitwayen Seselwa i ekspekte zot pe protez bann resours natirel pei e obzerv lalwa pei, non pa kase. Alor Lakour in ordonnen ki sa kat zonm i reste lo rimann pour 14 zour, me ki lapolis i asire ki sa bann zofisye i ganny kite alekar avek lezot deteni. E lanket dan ka soupsonnen konplo pour trafik drog e trafik drog kont kat zofisye militer ek en sivilyen i kontinyen. Bomaten, Lakour Mazistra in ordonnen ki senk parmi le sis sispe ki ti'n ganny arete dan sa ka avantyer i reste lo rimann. Antretan, sa sizyenm sispe li in ganny large akoz napa levidans kont li. Dan ka kot sis sispe ti pas devan Lakour Mazistra yer, dan ki kat i bann zofisye militer, pli presizeman gard lakot, an relasyon avek en ka soupsonnen trafik drog, senk parmi le sis sispe pou rimann pour ankor 14 zour. Sa lot sispe in ganny large, lefe par ki napa ase levidans kont li. Sa ka i an relasyon avek anviron 925 granm drog soupsonnen eroin ki'n ganny sezi dan Jean Mirant e kot lakour de parmi sa bann sispe. E alegasyon se ki sa drog i parmi drog ki ti'n ganny sezi abor dav Iranyen Al Hafiz, ki ti'n ganny entersepte resaman ver lafen Avril sa lannen. Telefonn sa bann sispe dan sa ka in ganny sezi avek bi ki analiz aprofondi i ganny fer lo la. Lapolis i osi ekspekte anvoy lesantiyon sa ki zot sispekte i drog eroin pour fer tes. Nouvobanq in anonse ki i pe pran plizyer mezir e kontrol pour evit repetisyon e ka frod ki'n enplik larzan virtyel kot sa labank in ganny targete. Sa labank pa'n donn plis detay lo ki mannyer sa ka in afekte zot, me dir ki lotorite i ankor pe fer lanket lo plizyer parti ki swa baze isi ouswa aletranze. Nouvobanq i en labank ki annan omwen 27 000 kliyan. De trwa zour pase, i ti anonse ki ti annan en ka frod ki'n enplik larzan virtyel oubyen cryptocurrency ki i krwar in kapab enplik plizyer parti isi Sesel e aletranze ki'n target sa labank. Dan en konferans lapres, Sef Egzekitif Nouvobanq, Christophe Edmond, in dir ki zot in kapab detekte sa bann tranzaksyon e alert bann lotorite konsernen. Me vin en frod, se ki, again, pour pa devwal tro bokou lenformasyon, se ki ou'n kapab ganny larzan ki ilegal, ki ou pa sipoze ganny larzan, ouswa ou'n kapab fer tranzaksyon ki pa normal. Prezan, ou'n ganny larzan ki ou'n servi, ki pa pour ou. Savedir, ou'n kapab, en legzanp mon kapab donnen, se ki, akoz sa en lenformasyon ki piblik, ti annan bann demann ki sa bann fraudster ti demande ki provide ou card details. Savedir, ou'n donn ou kart, e apre, par egzanp, ou'n provide ou kart detay, sa bann dimoun in ganny akse ek ou kart, in fer serten tranzaksyon ki a releve avek ou kart. Apre ou kapab menm servi sa larzan ki ou'n gannyen pour tranzakte dan cryptocurrency. Bon, sa vedir cryptocurrency ou kapab aste. Ou kapab servi ou kart, al online, aste cryptocurrency. Me selman mannyer sa tranzaksyon in arive, se ki i en larzan ou kapab dir ki pa normal. Sa bann dimoun ki'n involve in ganny larzan atraver sa fraud, e prezan zot in servi larzan pour zot engage dan cryptocurrencies. Nouvobanq pa'n dir ki mannyer e si sa ka in afekte li, an dizan ki lanket ki Unit Lanket Lentelizans dan Lapolis e Unit Lentelizans Finansyel i ankor pe kontinyen. Me in dir ki son bann kliyan pa devret annan okenn krentif. Les reasir manm piblik ki pour le moman napa okenn kliyan ki son kont in ganny afekte direkteman par sa ka fraud. E reasir kliyan osi ki zot kont i an ord kot labank Nouvobanq e napa nanryen pour trakase. Pour evite ki sa ka i pa ariv ankor, Nouvobanq i pe pran plizyer mezir e kontrol. I dir menm si larzan virtyel i pa ilegal Sesel, dimoun ki pe envestir ladan i pe fer li a zot prop risk. Lefet ki napa lalwa an se moman ki pou protez zot dan ka ki zot perdi larzan. Nou'n blok tou bann site ki nou konnen ki relye avek cryptocurrency. So, si en kliyan Nouvobanq i deside pour fer okenn tranzaksyon, either atraver son kart or menm si i pou al fer online, i pa pou successful. Akoz pozisyon Nouvobanq se ki nou pa pe involve dan cryptocurrency, so nou bezwen fer sir ki nou anpes nou kliyan servi sa bann site pour zot kapab fer tranzaksyon relating to cryptocurrency. Prezidan Wavel Ramkalawan in demann bann dimoun pour espere ki rapor TRNUC i vin devan Lasanble Nasyonal e i annan deba lo la, i apre ki pou konnen ki direksyon pou ale avek sa bann zafer konpansasyon. Sa size ti enn parmi plizyer kestyon ki annan dan miting piblik ki Prezidan ek son delegasyon pe fer Anse Boileau. Sa miting i ankor pe kontinyen. Mon anvi senpleman dir avek tou dimoun ki pou dir dan lalwa TRNUC ti annan en prosesis ki bezwen ganny swiv. E pour le moman la nou pe swiv sa prosesis. Letan rapor in vin kot mwan, in ganny prezante konman rapor final, mwan mon ti annan de responsabilite. Enn, pour mwan prezant li avek Lasanble Nasyonal, pour ki i vin piblik. E wi, ti annan sa responsabilite prensipal. Me ki mwan mon ti fer, zour menm, mon ti ganny en mwan pour mwan fer sa. Me mon pa ti esper en mwan. Zour ki rapor ti ganny prezante avek mwan, menm zour menm, parski Speaker ti la letan rapor ti pe ganny prezante, menm zour menm, mon'n fini prezant li avek Lasanble Nasyonal, e menm zour menm, rapor ti vin lo website State House, e alor tou dimoun ozordi i annan akse pour li war rapor final TRNUC. Me la aprezan, Lasanble Nasyonal, li, i bezwen fer en travay. E mon konnen ki pou dir pou annan en deba lo sa rapor, e dan sa deba, mon mazinen, otomatikman pou annan tou bann size konpansasyon, lekel ki pou pey konpansasyon, ensidswit. Tou sa bann size pou leve. E alors, mon dir avek tou dimoun, annou atann, annou atann rapor e deba ki Lasanble Nasyonal i fer, e apre sa nou ava kapab bouz devan. Apartir sa Lendi ki vini, Biro Lanrezistreman Later lo Praslin pou konmans aksepte dokiman bann dimoun pou anrezistre zot later anba zot non. Pour sa konmanse, sa biro pe konsantre lo seksyon 1 Praslin ki pran nordwes sa zil. Sa i form parti proze nasyonal pour fer sir ki tou kare later lo Mahé, Praslin ek La Digue i anrezistre dan nouvo lalis rezistrar e anba non sa dimoun ki annan drwa legal. Bann dimoun Praslin in kapab remark notis lo plizyer bus stop dan distrik Baie Ste Anne ek Grand Anse e osi lo bann poto elektrik en pe partou ki pe ankouraz dimoun pour vin anrezistre zot later avek Biro Proze Lanrezistreman Later. Sa biro i baze Grand Anse dan batiman Pension Fund. Apre sa, zofisye lanrezistreman later pou fer survey sa bann later, kot detay final sa morso later pou ganny anrezistre dan nouvo rezistrar later. Basically, we expect two kinds of claims. Claims in respect of land that has not yet been surveyed, and claim in respect of land that has already been surveyed but has not yet been registered. So we would not be able to guess the numbers as of now, but what we do know is that both types of claims will be coming. Dapre lenformasyon ki Minister pour Later ek Lakaz in anmase, i annan 84 poursan later Praslin ki'n fini anrezistre e fer survey. Me pa zot tou ki anrezistre dan nouvo rezistrar later. Pour fer sir ki tou later Praslin i ganny rekorde byen, Praslin in ganny divize an kat morso. Apartir Lendi le 22 Me ziska le 22 Out, biro lanrezistreman later pou konsantre lo premye morso ki dan nor wes Baie Ste Anne. I pran depi Anse Lazio ziska kot lanmar devan Lans Cote d'Or. Msye Maconnier i eksplike ki pou arive avek en kare later an ka son met pa dan pei, oubyen napa ase dokiman pour anrezistre son later legalman, oubyen pa arive anmenn bann dokiman neseser a tan kot biro lanrezistreman. We have an idea, or if from some information we know that somebody who is supposed to have made a claim has not made a claim, then the law allows us to proceed as if that person has made a claim. So we can also investigate and, from our own end, initiate an investigation and contact people, contact the registry for information and work on a claim. Parmi bann dokiman ki en dimoun i bezwen annan pour anrezistre son later, i en let ki donn detay lo sa later, par egzanp nimero parsel ek detay sa dimoun ki ti propriyeter sa later avan, en afidavit, bann dokiman relye avek tou tranzaksyon ki'n fer lo sa later, dokiman rezistrar ki idantifye lo ki non sa later i anrezistre lo la. E si pour en rezon oubyen lot, sa dimoun pa kapab anrezistre son later li menm, i bezwen fer ekrir en let pour dir i permet en lot dimoun reprezant li dan sa demars. 25 lorganizasyon travay sorti dan diferan sekter in partisip dan en lafwar ki Departman Lanplwa in organize ozordi. Lobzektif sa lafwar se pour sansibiliz piblik lo bann diferan loportinite travay ki annan dan pei. Sa i dezyenm lafwar dan en seri ki Departman Lanplwa ansanm avek son bann partner pe fer pandan sa lannen. E sa bann lafwar pe ganny organize dan diferan rezyon. Sa enn ki ti pe fer kot ICCS ti pour bann zabitan rezyon nor ek santral. Minis responsab pour Lanplwa, Patricia Francourt, ti parmi bann prezan kot sa lafwar. Direkter Biro Servis Lanplwa, Chetina Sanders, i dir ki depi ler ki zot ti'n ouver ziska ver midi, omwen 180 dimoun ti'n vizit sa lafwar. I annan en kolaborasyon ki Departman Lanplwa depi lannen pase in konmanse avek Minister Gouvernman Lokal e Zafer Kominoter, ansanm avek bann key stakeholders, kot nou annan bann lafwar karyer ki nou fer li lo nivo rezyonal. So, si zot a rapel, premye pour sa lannen nou ti fer pour rezyon Sidwas, e sa nou ti fer li Anse Boileau, e la dezyenm i pour rezyon Nor, Santral 1 ek 2. E nou pe fer sa bann lafwar karyer pour sansibiliz dimoun lo bann loportinite travay ki annan dan pei. E osi, i annan sa eleman sansibilizasyon ki sa bann lafwar karyer, kot nou annan bann lorganizasyon ki osi partisip avek nou pour vin promot zot bann servis. Sa lannen nou annan 25 lorganizasyon travay, konpare avek 17 lannen pase. E pour lakantite loportinite travay ki pe ganny advertise ozordi, sa i 1051, konpare avek 577 pour lannen pase. Tou bann vacancy ki pe ganny advert ozordi, apartir Mardi, tou sa bann vacancy pou pe lo nou bann advert. So posibilite i touzour ankor la pour zot pas kot nou lofis, pour zot vini anrezistre e pour nou fer bann prosedir neseser. Biro Servis Piblik i rekonnet kontribisyon staff resours imen e travay ki zot in fer dan servis piblik. Sa ti pandan en resepsyon pour mark Lazournen Enternasyonal Resours Imen. Madanm Antoinette Jolicoeur i parmi bann travayer ki'n ganny son pri pour long servis avek Prezidan Larepiblik Wavel Ramkalawan e Sef Sekreter Biro Servis Piblik Sheila Mohideen. Sa pri i pour rekonnet 33 an ki Madanm Jolicoeur pe travay konman en zofisye senior resours imen kot Lakour Siprem. Mon parkour in konmans byen zenn, apre ki mon'n atenn 2 an politeknik konman dan Secretarial Studies. Mon'n fer zis 2 an dan sekreter, apre sa mon'n groom up dan HR. So i fer mwan 33 an, years dan HR. Ou bezwen kontan dimoun, annan sa lekout, ekout zot, annan, gard en pe zot konfyans, pour zot osi annan ou konfyans, pour zot kapab koz ek ou en pti pe nenport kwa sitiasyon ki zot ladan. Travayer resours imen ki'n pran zot retret lannen pase in osi ganny rekonnet. HR management i en louvraz ki vreman enteresan, akoz i en louvraz kot ou solve problenm ou kliyan ki vin devan ou. Pran tou sa bann challenge, met de kote, akoz ou'n vin la pour en bi, pour en obzektif, se ki pour ou satisfer sa kliyan ki'n vin kot ou. Ankourazman oubyen mo pour bann lezot HR practitioners ki pe travay. Mon dir zot, fodre zot kontinyen fer sa bon travay, annan bokou pasyans e konprenezon. Se sa de karakter ki kapab ede pour ou kapab fer en bon louvraz. Pasyans e konprenezon. Letan i ti adres zot, Sef Sekreter Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, in dir ki isi Sesel sa zour pa ti ganny obzerve oparavan, e Biro Servis Piblik in vwar ki HR oubyen resours imen i en travay enportan dan en lorganizasyon. Nou, nou'n vwar sa i en zour, en loportinite pour nou interakte ek HR pour de trwa lobzektif. An premye, pour nou rekonnet travay ki zot fer. E an dezyenm osi, pour fer zot osi reflesir lo lenportans zot travay dan lorganizasyon. Akoz human resource management i en profesyon ki'n evolye. Konmela HR, ou pe regard ki mannyer ou pou fer ou workforce pli fit for purpose pour zot kapab delivre. Vedir ou pe regard zot training, ou pe regard zot wellness, ou pe regard zot progresyon, ou pe regard osi letan zot annan bann problenm, ki mannyer ou kapab ed zot pour find solisyon sa problenm. Prezidan Larepiblik, ki ti osi prezan, in pran sa sans pour remersye travayer resours imen pour zot travay e osi diskit avek zot. I ti osi donn zot bann lankourazman e son lopinyon lo moto sa Lazournen Resours Imen Enternasyonal, HR Shaping the New Future. Sa new future. What is that new future? Bon, pour mwan, i annan zis en keksoz about this new future. It's about service delivery. Se tou. Service delivery. E sa pon ant dimoun, ant management avek leadership, se senpleman pour nou ganny the best service delivery. E zot, zot annan rol pli enportan ki annan dan sa service delivery. E mon ti ava demande ki letan nou sorti isi, annou silvouple met sa service delivery, customer care, konman bann kwen, bann pyon tre enportan dan sa travay ki nou fer. Bann travayer ti osi ganny loportinite pour aprann plis lo lasante mantal e byennet en travayer resours imen. Se Depite Sekreter Konsey Minis pour Zafer Polisi, Margaret Moumou, ki ti fer prezantasyon lo la. Akoz nou'n met en pe lanfaz lo wellness HR ozordi, se si ou ki sa dimoun dan lorganizasyon ki pou look after the others, ou menm ou, si ou fay mantalman, ou pa pou kapab look after others. Sa ki nou apel caring for the carer. Madanm Mohideen in dir ki apre sa langazman avek travayer resours imen, pei ava annan en lafors travay ki pli an bonn sante e pli motive pour kapab delivre sa bon servis dan gouvernman. Mersi pour ki'n swiv sa bilten. Pas en bon wikenn e bonn kontinyasyon pour swiv larestan progranm lo SBC. Bonswar.